Enw i ydy Dylan Hughes, dwi'n rheolwr gyfarwyddwr ar cwmni da, cwmni sy'n cynhyrchu rhaglenni teledu a cynnwys digidol ar gyfer darlledwyr yng Nghymru ac o gwmpas y byd. Pan nes i edrych i fewn i olyniaeth yn y cwmni a be fydda'n digwydd i'r cwmni pam o'n i'n tynnu allan, nes i sbio ar sawl llwybr posib, gwerthu ar y farchnad neu cael yr rheolwyr i gymryd y cwmni drosodd. Ond un llwybr oedd yn dod yn ôl i fi yn aml oedd yr mater o droi'r cwmni yn gwmni oedd yn perchnogaeth ei weithlu. A mwyaf o'n i'n edrych ar hwn, y mwyaf oedd o'n weld fatha bod o'n siwtio, nid yn unig fi, ond gobeithio pawb sydd yn gweithio yma hefyd. Mae o'n sicr i weld fel bod o'n diogelu y cwmni yn y rhan yma o Gymru, yn gweithio yn yr un math o ffordd a mae o. Petai wedi mynd ar y farchnad, pwy a wyr be fysa wedi digwydd i'r cwmni. Mae hefyd yn galluogi bobl sydd wedi gweithio yn y cwmni'n hir ac sy'n gweithio twf y cwmni ac i'r cwmni ffynnu i ymelwa ar ei ymdrechion hefyd. A mae weld fatha bod o'n fodel sy'n fwy cyfoes o bosib i'r oes da ni'n byw ynddi hi hefyd. Felly oedd hwnnw'n rhannol yn gyfrifol am wneud y penderfyniad i fynd ar cwmni'r cyfeiriad yma. Dim ond diwedd flwyddyn dwytha ddaru ni newid y cwmni i fod yn perchnogaeth gweithlu cyn Nadolig 2018. Felly da ni 6 mis i fewn i'r broses ydda ni. Mae yna newidiadau yn digwydd yn barod. Da ni wedi cael sawl cyfarfod lle mae'r staff efo'i gilydd a da ni'n trafod ac yn holi cwestiynau yn digwydd. A mae fel petai pobl efo diddordeb mewn agweddau gwahanol o ffordd mae'r cwmni'n gweithio. Mae yna hefyd ofyn arna fi i rannu fwy o wybodaeth ynglyn â sut mae'r cwmni'n perfformio, be di'n rhagolygon ni tuag at y dyfodol, sut ydyn ni'n gwneud elw o gwbl. A oedd hyn ddim yn gwestiynau o blaen, oedd yn cael ei trafod dros ei gilydd yn agorad rhwng y rheolwyr a'r staff. Ond da ni ar y llwybr rwan i gael y drafodaeth yna'n fwy agorad a bod pawb yn deall problemau gilydd. Ac yn hynny o beth, mae pawb yn teimlo lot mwy o berchnogaeth ac mwy o ddeud yn ei dyfodol ei hunan. Mae rhaid i bob busnes wneud i benderfyniad ei hun ynglyn â pa ddyfodol mae'n gymryd. Mi oedd hwn yn ffitio yn iawn i ni. Ond yr unig beth fyswn i ddeud wrth bobl ydy i edrych i fewn iddo fo ac edrych i fewn iddo fo o ddifri ac yn fanwl. Mae yna lot o help i gael, a gafon ni help sylweddol gan busnes cymdeithasol Cymru. Oedd yna o'r dechrau a holl ffordd i'r diwedd. Felly mae yna gymorth i gael ac mae yna arbenigedd i gael yna i helpu bobl i wneud i penderfyniad. Hyd yn oed os nad i rywun yn penderfynu yn y pen draw, mynd lawr y llwybr yna, mae'n dal yn werth edrych yna fo. Mae yna fanteision treth i ni fel perchnogion sydd yn tynnu allan ac i'r staff sydd yn aros yn y cwmni hefyd. Felly, yr unig beth fyddwn ni'n ddeud ydy edrychwch arno fo, triwch ddeall be ydy o'n iawn a wedyn gwneud penderfyniad.